Especially, I thank our party leaders for doing what they have promised, for doing what is given in written, that gender equality will be there and women empowerment will be there. And I'm a proof to our people that our NDPP party is doing what they are saying, is doing what they have promised. If I am elected, I would like to do so many things. I wanted to fulfill the visions of my husband and myself, which we shared with our people in the last general election. My vision given in few sentences here. Equal infrastructural development and representation of urban and rural areas, youth and women empowerment, skill development and employment, to improve the quality of life of the people by enhancing good governance, peace and security, to create a model constituency. I have so many things in my mind. Ami bishi kiba kibi khan bhabi kena ase, hoile bi etu khan sob kobole napare. Hoile bi alopman etia etu share kura hi ase. Ami khan aji, ami khan laga constituency te khali nohoi kena, ami khan constituency te etu khan suru kuri kena all over Nagaland bi etu khan kuri ahibole mon thakia karne aji ekta candidate kuri kena 8 Western constituency te contest kuribole ase. Aru apuni khan sob manu ami karne ami morom kuri kena ami modot kuri dibo koi kena ahi kena aji yate gather kuri thakia khan sob ke thanks di ase. Ami etia last te ekta kotha kobole mon tu, apuni khan sob manu ami ke morom kuri kena ami karne pray kuri thakibi aru ami karne share kuri dibi, apunar khan neighbors khan, friends khan, sathi khan ke bi aru ami ke vote dibi. Morom para etu apuni khan sob ke mangi di ase de. Thank you so much.